municipio Carabuco, Ambana, jay uksankiriwa, jilata Honorato, jallalla hermano, kamisaki. Walikiwa jilata Isaac, ukhamaraki taqpacha radio ist'irinakaru, nayaxa aksa tuqir purt'aniwaytu aka Radio San Gabriel, kunatixa mä análisis uk lurt'añataki kunjama mä aka jichhürunakanxa mä jan walt'äwinakaxa utji, aksa tuqita arst'añataki purt'aniwaytu jilata Isaac. Waliki, waliki. Jilata Honorato, jichhaxa kunjamsa mä uñakipt'ata, mä análisis, a ver, jumankiwa. Walikiwa, jichhürunakanxa aka wakisiwa mä análisis lurt'aña kunatixa aka movimientos sociales aka Bolivia, kunjamatsa qallti aka movimientos sociales, jay ukaxa, nayaxa nayraqatpachaxa mä kamsnasa aka teóricamentexa kunasa aka mä movimiento social, kunats kawkhats qallti, jay ukxaruxa analizt'araksnawa aka jichhürunakan unxtxa uka kunjamasa sartawaya, jay ukanak ukxaruxa, akat qhiparux kunjamarakispas jay uka análisis lurt'añ munta jilata. Waliki, movimiento saspaxa ukax mä unxtasïwikispay, ukata Movimiento Nacionalista Revolucionario sas sañäni, es un ejemplo nomás, ukat ukax jani mä partido político, es un movimiento, walja universitarionakax es un movimiento sartapxaspa, o campesinonakas, pero mä movimiento, jay ukham. Pero ukham sutimpiki político tuqiru sartayapxiti, kunjamasa amuyta jilata Honorato? A ver, amuyt'añancha aka según los teorías sociales uksa tuqinxa sipi aka, kunaspas mä movimiento social, jay ukaxa, uksa tuqit amuyt'anakaxa, qillqarinakaxa, jupanakax sapxakipi aka mä movimiento social ukaxa utjaspaw sipi mä pä, kimsa, pusi amtani, ukaxa mä kunapachatix mä markaxa jan walt'ayatäxaspa, kunapachatixa mä walja jaqinakaru uka mä kunanakas afectaspa, jay ukaxa, ukaxa pä kastaw utjaspa sipi aka movimiento socialax. Sipi, por ejemplo, mayaxa sipi, aka reformistas, ukaxa aka Bolivianxa jisnay mä jach'a jan walt'äwinak askichiñatak, por ejemplo, ukanakatak amtaw utjaspa, ukat mayaxa sarakipi aka teorías sociales jay uksa tuqinxa aka movimientoxa, movimientos revolucionarios, sí, jay uka, ukaxa juk'amp más fuertexaspa, juk'amp jach'a unxtäwinakaspa, jay uka maswa. Jay ukpi aka teoría sociológica jay uksa tuqinxa qillqarinakax qillqt'apxi ukat. Jay ukarjam amuyt'kasinxa, ukanakaxa utjarakispaw sipi, por ejemplo, jach'a movimientos sociales, ukaxa, kunapachatix ukhar jach'a jan walt'äwinakax taqpachar afectataxa, jay ukax mä socialmente, digamos, jan walt'ayatäxaspa ukat. Jay kunapachatix mä gobiernos jupanak contra mä kunas apsxaspa, jay uka, jay ukar oponisirinakas sartarakispaw si, jay ukhamäspa mä movimientox si ukat. Ukat jay ukarjam amuyt'kipanxa aka jichhürunakanxa, por ejemplo, aka pasirinakan unxtäwi walja kastanaka utji aka COP ukat utjäna, ukhamaraki Tupac Katari, ukatxa choferunakas unxtasikirakïna, jay ukatxa utjarakïn maestronakasa, ukat aka gremiales, jay ukanakax ukar contradecir utjarakïna, ukat ukarjam analizt'kipanxa, ukaxa, por ejemplo, aka movimiento indígena, por ejemplo, campesinos, indígenas, pueblos originarios, jay ukarxa, por ejemplo, gobiernoxa aka walja decretonaka, aka 1720, ukaxa, aka uraqit, por ejemplo, jisk'a urnaqa jach'aptayxañäwi, jay ukham ukat. Yaqha uka gasolinakas jan, uka gasolina basura, jay uka, yaqha amtäwinaka gobiernox jan walt'ayxän ukat. Jay ukaxa, aka gobierno, aka grupo social ukaruxa, taqpacharpa afectax ukat. Jay ukaxa, ukanak turkakipañatak, jay ukanak amtax sartax, jay ukatay sartatan ukat. Ukatxa, utjarakïn, por ejemplo, choferunakax, por ejemplo, aka movimiento utjaspaw sipi, por ejemplo, movimientos urbanos, ukhamaraki movimientos indígenas ukaxa, jach'pach movimientos indígenas uka Bolivia, ni Bolivia kikita, Perú, Ecuador, jach'pach uka indígena utjta ukat, mä taqpachar afectaxa ukax, mä automáticamente mä unxtasiwix utjaspaxsa, jay ukhamäspaw sipi aka unxtasiwin movimiento social, jay uksa tuqin jilata Isaac. Waliki, chiqasa amuyt'añaw uka movimientos, jay uksa tuqinakata, ¿no? Yaqhipaxa, ukhamapacha jichhasakiwa, ukham parlaraktanx, ¿no? Movimiento al Socialismo, Movimiento Tercer Sistema, Movimiento Nacionalista Revolucionario, MIR, Movimiento de Izquierda Revolucionario, jay uka movimientkamaki, pero que no son partidos políticos, sañjamay, pero movimiento jay ukham sutiniruya, mä partido político jupanakaxa utt'ayix movimientos, movimientos campesinos, movimientos indígenas, jay ukham. Chiqas aka movimiento tuqitxa wali amuyt'aña, qhanañcht'aña jilata, unurat walikpun uka arunak apaniwaytaxa, khitinakas ist'askistuxa, jupanaka ukhamas, ukhamaxa mä movimiento. Jichha aka bloqueo ukan ukax mä movimiento ukhamaspat, kunjamaspas jilata unurat. Chiqasa aka, jichhati uka sartasitix bloqueos, caminos, marchas, como que kunayman huelgas de hambres, kunayman protesta. Huelga de hambre mantap, jay, ¿no? Kunakaxa, waljakast, jichhürun aka movimiento ukax waljakast, jisnapa, walja gruponakay mayt'asiyan, por ejemplo, choferonaka, maestronaka, pueblos indígenas, ukanakaxa, sapa maynipi mä amtäwinakanix ukat. Uka amtäwinakax mayjayt'asxapi ukat. Kunapachati mayjayt'asxixa, jay ukhapi mä ch'amanïxix sipi. Ukatxa, utjarakiw sitpi aka movimientoxa, mä grupotakixa, aka, kunapachatix económica jay ukhaspaw si, ukat mayaxa, reivindicaciones sociales jay ukhaspa, uka sociales naxa ukaxa, markpachar janiw walt'aykispatix gobiernox aka decretonakampi, kuna políticas yaqha amtanakampi, kuna aka privatización, jay ukanakaxa, ukaxa, reivindicaciones sociales jay ukaxaspa, janipi mä qullqi amtäxitix ukaxa, ukat, jay ukhar contratacionaka utjakiraki, por ejemplo, aka choferanakax, jupanakaxa, jupanakar janipi walt'ayxiti, porque jupanakar jani ancha afectkiti, por ejemplo. Jupanakax sapür qullqimp trabajasiri, automp trabajasiri, ukat ganaqt'asiri, ukat jay uka jakäwipix, ukat jani, digamos, yaqhipax uraqinïpkitix, ukat jani afectkitix, por ejemplo, jani, por ejemplo, aka comerciantes, kunakaxa, jupan ukawa jakäwipax, por ejemplo, sapür aljt'asipxi, ukat ganaqt'asipxaraki, ukat otras cosas no afectan, ukat jay ukat ukaxa mä contraposición jay ukax jupanakax sartarakispa, jay ukhama aka movimientos sociales utjaspa ukat. Jani, digamos, jichha aka sartan ukatxa, sartapxi ukat, jani ukax tukuyanikïkarakitix, may sartapxi yast tukt'ayi ukat, jichhürunaka aka gobiernox, por ejemplo, aka estado de excepción, jay ukanakampi, mä, jichhürunakax sayt'apxi ukat. Ukatxa, aka mä qawqhanikatxa ukax mayamp sarjtarakispay, porque jani aka gobiernoxa, ukaruxa aruskipkiti, janirakiw jayskiti, ukatxa mä pausakaspas ukhampi aka pueblos indígenas aka sartasipkän jay ukanakaxa suyt'asipkix, inas mä ch'amanchasipchispa, juk'amp organizasipchispa, ukatxa, inasa mä debilitapxarakchispa, ukat, inas yaqha amtanak wakt'ayapxarakchispa, jay ukhamaspa, jay ukhamaray purispa, akat juk'ampinak kunjamarakichispa, pero nayaxa siristxa, aka gobiernoxa, taqpach movimiento social nakampixa, jupaxa, aruskipañapay, walitakisa, jan walitakisa, janiti aruskipkani ukkhaxa, juk'ampis sartarakispay, juk'amp jan walt'awirinakas purxarakispay, jay ukhama, aka movimiento social sartaspa jichhürunakana. Chiqasa waliki, jilata Honorato, amuysipanxa gobiernoxa, gobiernachjamiwa mä juk'a mä qawqhanik para minorías. Pero arsurinaka akar jutapxi, jawsanipxisa, el gobierno tiene que gobernar para las mayorías. Le guste, no le guste, munpas janis munpana, pero mayoríaxaya voto, democracia, ukan jaqunt'asin ukat chiq. Janiw ukhamäxitix mä juk'anitakikiwa gobiernoxi sas amuyt'irinakas utjarakiwa. Uka mä juk'anisti yast janiw sartkanitix, jan ukax mayoríaxa armata, q'ala antes aynacht'ayat ukat movimientox yast sartaspax, jay ukhamaru amuyuxa utjaskix kunjamasa jilata Honorato. Y ukhampuniskaspa kunatixa, kunapachatixa aka gobiernoxa anchichaxa may amukt'ayañ munax aka ley de excepción ukampi may, ukamp q'al markanakar, ukampikis q'al tranquilo, ukampi tranquilo gobiernaw sas jay ukhamay jupa amuypachax aka ministronakap, janjamaki mä sum análisis lurapkit jupanakaxa, aka decretonakax kamachiru yäqayañäni, tiene que respetar la Constitución, la democracia, jay ukhamanak parlapxi ukat. Ukat ukaxa, ña jupanaka ukhamay amtapix ukat, markan amtapax mayjarakiya, ukat markaxa, janiw ukham jupanak amuykitix markaxa, jupanakaxa, ukhamar apnaqañ ukat markaxa, markax aruskipañay munix ist'it kuntixa, markaxa, munkixa jay ukanakar amta phuqt'ayapxaspa, jay ukax tranquilokiskarakispa, pero janiti aka gobiernonakaxa, ministronakax phuqkanixa, y siguiki inasa unxtasiwinak utjaskaspa, inasa aka pusi maram jilaxay faltaschi, ukat kuna pasaskarakchin, aka gobierno jani yatktantix, mä juk'amp crisis ukar manchiñan, jan ukax mä cambios profundos, cambios estructurales, ukas utjarakchin, aka economía, aka amtäwinaka, kuna cultura tuqinaka, jay ukanaka munachix ukat. Janiti ukanaka sum wakicht'atäkanixa inasa, jan walt'äwir sarakipunsna aka Bolivia markax, jilata Isaac. Porque markaxa, había un descontento social. Ni markaxa jasaki, akhama, no, aplaudiñjamäkanas, kuna jan walt'äwinxa, ukat hasta wali coleratjam, no, yaqhanaka phiñasit sapxiw. Jay ukhama marka jikxatasxanax, entonces, gobiernotima markatak akham wakist'arakispana, nayax sakpi, gobierno y COB ukampixa aruskipt'apxi, ukat mä acuerdonak ukhamataki qalltanaki uk lurxapxasapan, payuruki bloqueo qalltaskan, ya, ukat, a ver, vamos a ver, aruskipañan sas. Inamaya ukham 50 jila urunak ukat, ni kunas utjkarakisa, mä acuerdo, a ver, tantacht'asisin, yasta aruskipt'apchi, no sé, qawqha puntonakas jaysata, mayiwinakasa, jay ukham yasta. Jani, a ver, may jiskt'sna, a ver, ¿qué es lo que se ha logrado? Sasa, janijama ukax kunas utjkitix ukat, pero ukhamanakanktanwa, jilata Honorato. Y ukhampuniski, kunatixa, waljaniw sapxixa, markaxa pirtxi ukat, gobierno atipt'i sas ukat, nayan amuya mä análisis lurarjamaxa, janipi ukhamäkitix, porque jani akan pirtiñasa ganiñas utjkiti, porque markaxa thaqiya mä cambios estructurales, cambios profundos, jan ukaxa, amtäwinakaxa gobiernoxa akhamar mayjt'ayatäpan sasa, ni, mä, aka gobiernoxa mä neoliberal amtampi jay ukampi sarantix. Ukaxa, kunapachat mantkan, jay ukatpuni jupax sänxa, janiw organización socialanakampisa, janiw irnaqatäkanit sas ukaxa. Ukatxa, jupanxa luräwinakapax mayjaraki ukat. Jay ukaxa, jupaxa janiw aka ideología ukat manq'kañänit, pueblox manq'kanit, qullq, capitalista jay uka sartañän ukat. Jay ukaxa, jay ukapi markanakarux may amtayxixa, ukat may ukaxa, mä decepcionado jisna, castellano markaxa, colerataxa, yas chuyma ust'atay ukat. Uka chuyma usuxa, uka phisqa marpachaxa, janiti gobiernoxa sum qullarkani, jan sum amtanakaparuw phuqkani, jay ukaxa, siki sarantaskaspa aka jach'a jan walt'äwinakaxa, jilata Isaac. Chiqas ukhamaspaya, porque anchhit mä arun saraksna, ¿no? ¿Qué le cuesta? A ver, organizaciones sociales, ukanakampi aruskipasina gobierno irpxarupxaspaxa, jan jaych kuna marchas, ni bloqueos, ni kunas utjkaspatix amuysipan. Pero aka organizaciones sociales, federaciones, COB ukanakarux ya, ni yatiñs jupanakat ist'añs munxachjamit, jay ukatay markax saltasxaraki uka sectores sociales. Jilata Honorato, tukt'ayañatak, a ver, kunampsa qhat'awayañan. Walikiwa, tukt'ayañataki, kunatixa, ojalá ya gobiernosa, amtanakar sum ministronakampas reflexionarakispa, porque jichhürunakanxa amtirjamakiw gobiernoxa aka markanakar líderes ukanakar procesom qalltaña, jani aka dirigentes, uka líderes jupanakax juchanïkiti, jan ukaxa markaxa mä jan walt'atat jikxatasixa uka mayaki sartasipxi ukat, jani aka liderenakati carcelt'ayani ukanakaxa, jani ukas, uka juk'ampiki markarux coleraytax, markax juk'ampix sartasirakispaya. Jay ukispawa jilata Isaac, waliki katuqt'asta, tukt'ayañataki khaysa provincia Camacho, Ambana, ukhamaraki khaysa Pasarán, uksanaqan ist'asippacha jupanakarusa arumt'araktwa mä qhipurunakanxa, aka arst'äwinakas purt'anitaskarakiniw jilata Isaac. Yuspagara jilata. Waliki jilata Honorato Mamani, waliki, walik purt'aniwaytax.